Ah, je sais pas si on l'a eu celui-là. C'est loin. Waouh! Bon, bah ça c'est fait. Donc là je suis positionné à la Varenne, dans le 49. Sud-Loire, un peu à l'est de Nantes. Et bah, c'est feu d'artifice. Après c'est pas folichon, il n'y a, y a pas des éclairs dans tous les sens. Mais bon, ça se rapproche de moi quand même.
Alors, on peut apercevoir la pluie qui arrive. Je l'entends arriver, moi, d'ici. Et je pense que je vais aller me mettre à l'abri tout à l'heure. Moi, j'aurais bien voulu un petit dernier pour la route, pour clôturer la vidéo, mais je pense que c'est la pluie qui va me faire stopper. Oh bah dis donc, normalement quand on demande on n'a rien, il suffit de demander. Bon allez, je vous laisse, à plus tard.